Ente matan apo iti biyang ti Philippine National Police. Amente man apo iti latest update kaya do mga PNP stations apo iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Babayin pa lang ti report ni Idol Lawrence Corpus Martinez. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Idol Lawrence, good morning. Please come in. Yes, Idol Bernard, good morning. Natiliw iti may sa alalaki iti barangay Libtong, Bacara, Ilocos Norte. Babayan iti isayang kat drug bypass operation ti Provincial Drug Enforcement Unit ken Bacara Police Station. Namuan ati subject ti drug bypass operation ket agtawen 37 street level individual ken residente iti nasa o alugar. Nakumpiskar ken kuana ti agdagsen 1.2 grams sa shabu, drug paraphernalia ken bypass money. Maipila ti kaso panagsalungasing ti RA 9165 when a Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kabayatan na Idol Bernard sinungbatan na ti Philippine National Police Delegation nga agwarwaras iti social media aman mandaren ni acting PNP Chief Jose Melencio Nartates Jr. dagiti kameng ti PNP military ken sabali pa uniform personnel asaan da asurutenen dagiti pamilya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Basar ti impormasyon ng parok at ti PNP ket amin dagiti na ibagbaga kadagiti post ket aramid laeng ken awan ti kinagpaison na amang ti panaka-confuse dagiti tattao ken mang perdi iti institusyon. May naigiti daytoy ket kinunada pa nga agtultuloy ti pangsurda kadagiti pamilin ni Presidente Bongbong Marcos iti agdama ket manarimanen ti investigasyon iti nailian na pulisya iti daytoy apasamak para iti IFM News. Idol Lawrence, kasano kumakat data command na ket in command ni Apo Nartates ket panaka ti sinutang patugaw ken kuana da ket ni Presidente. Presidente, yes. And at the same time ninong na pa iti kasar. Okay. Kata anak ko mga gapo. Ken at the same time against the will kadeta ko nag-people power da. Kasta kadeti congressman nga nagipila iti impeachment against the president. Diba? Kadigiti nga gondaway. Ket awan mo't makita mi naramid nga maditi presidente kadigiti nga gondaway. Alang roads. Agipila dalata may mayat pa yan agipila dat reklamo tapno sumbatan to iti biyang tilegal. No ada iti naaramidan nga madi iti presidente Bongbong Marcos kasi dati araramidan na tataket naganan magustuhan digiti kaaduan gaputa maikorkorek amin tauray ultimo man dati kasinsin na nga dating nga speaker ket nay mapa-investigar to pa yen di ba sa pasap sapay la kumatakas jay at tidanag dang roden ket pinagbalinda mo nga ombudsman ni Porimulya isong amenta ito ti pakabuklan ti detalye kadetoy ang di kita alsa baluta against the president at saan nga basta-basta digitoy nga panag threat against the president no kadetoy mapaspasamak dito mo kayat nga mapasamak dito napasamak ini amana kaya iti naglablabas nga taw-tawenen nga nailibro pa yan iti pakasaritaan ti pagilian Pilipinas. Okay? Any more? Nagpaiso na kat ada pwede na i-report idi malim kalman Idol Bernard nga tiniliw da nga puti post malicious post nga headshot kunana. Tiniliw ti NBI dati may sa lalaki. One ata DJ nakaibatugan na wrong mo kami DJ term na nga headshot. Man, naibatog na kat above the head of the president is the word bogo. Bugo man kadong bobo. Okay. Bugo may tawhanan niya. Ganon. Dagay meaning na. May siya nga bugo man kadong. Ano mo dito ito, ang bobo mo naman parang ganon, di ba? Masakit siya na word. So, naibatog kini presidente di word nga bogo. Nga tawagan dat bobo. Ayan, kabatugan natin mat impaga na ngamin headshot. Ti term ngamin nga headshot. Dito ti nga maawatan ti social media and other people. That is still the President of the Republic of the Philippines. Pag sinabi mong headshot, delikado yan. It's a threat pa rin ng presidente yan. Ano, di ba ibagbaga masyadong sensitive ka na. Hindi mo alam kung anong baka it's a call sign for a shooter to shoot. Ayan,
Ay, ano ba kayo? Sniper. Nakalimutan niyo. Kasi hindi kasi kayo sundalo. Kaya hindi niyo alam. Akala niyo laro lang lahat. Hindi pwede 'yon. It's an alert to the president pag ganon. Ayan. Hindi tayo kanchawda. Kasla kayo mo lang kalalainganin tayo ibagayo nga bugo ti presidente tayo pagilan na Pilipinas. Sino kumat na laing kada kayo alaman? Ibagayo man kanya kasi na laing nga leader ta tayo ti agdama ti pagilan na Pilipinas. Ibagayo. Mangibaga kay man tatta nga agdama. Sinot na laing nga leader tata iti pagilan a Pilipinas. Ibagayo. Itakpan noon pakasaritaan na. Di na nadalo. Awan, di ngamin. Awan. Gigingana dalang ti aginda dalos. Kada awan ama mo. Kada isamaminen pulagi dito'y pulagi dita. Babalaw dito'y babalaw dita. But take as a note. No isuda nga tamot ti presidente. Anat marami dadat pagilan na Pilipinas. Awan. Nga. Okay, go ahead Idol Lawrence. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak, RMN.